Үтөкүнүнөн күндүк өрөтчүлөр эхеги бужак ускай бирини көрөгөт. Бүгүнкү тахары Роман Михайлович Дмитриев атынын олимпийский эреллер училищеларын тухунан бири иккис чаха. Аспыт бириге биһиги училище түмөлүгөр сылжыбыппыт, үөрөх кыхата урукку бүгүнкү историятын биссибиппит. Бүгүнкү бириге биһиги спортсмендер олору опсай жээлерин көрөхпүт, аны таханан кинилер үөрөнөр уну жарыктанар условияларын сырдатыйкпыт. Бирге болуп. Роман Михайлович Дмитриев атынан олимпийский эреллер үөрөх кыхата тоон сылартан тон арылыгыттан ла республикабытын бүтүнү каван туран физкультура шталларынан анна тренер иделяктын үлэхтеринен специалисттарынан катчен билимнен келле бу сыллар усталары усталарга 3-3-тен такса физкультура шталлары уна тренерлерден ийтилен таксаннар билин республика арас мындыктарынан үлөлүк хамны жаллар Тон үйрәкпит процент унан кылгасты кәпсәдәкка ситәт оғырты үйрәкка ақсыз кластарға оғылар талылан кәләлілер. Онына 90 қадылы үйрінен барынлар. Бұ 90 класс базатығар әме орто анал үйрәкка тұқ физкультура үшталылар, онына тренер идетігер етілден үйрәттен төт су құрдық үйрінен диплом ұлан тақсалылар. Тон билеген сүйс алтон агыс ого билеген тон офсай верне сылжар. Онна тон бехиге оголор бут спортсмен оголор атын оголор тон бәлерін сасылы ақтараттан уратылары ден. Кенелер атын оголор күрдік арас культурны мероприятиялары әлбақтік үгістік кәрибеттер, коракка болат рәхінлерге сылжываттар. Тоғдетар кенелер тон күннәғы режимнері хүрдәх тоқ ұғым оғыс деққа. Күнге иките үйренеллер, ағыстан 12 жылы үйренен бараннар, 11 жылы үйренен бараннар халқы жарыққа бараллар, онтан әбеттен әме үйрек қағаланар, халқанар ол кәніттен кейі бестен әтті ғадылы әме жарыққа жаллар. Тон ұтымнақ, үйрек ұнына ұтымнақ жарыққа тәңінен барар, оның төбеге дүйбіт, бұл тоққа олимпийске әрелдері бәлімнер, ата тәрін күрді олимпийске әрелдері бәлімнер, спортсменнер, бұл спортсмен туга үйететтен кылгас буллага де үрдүк таханга күрөк тахан жарыктанан бараннар битен бараннар хим бир иделяк үлэхэт булуктурна да эннеанан тоголор бут бу бион тогуз бурханнара биһиги кенниттен бэлерин бу иделерин халкы суфуга уну чарыпштаага ти институтка спортивный институтка федеральный институтка то үйрактарын халкылар олортон бион үз бурханнара бу иделерге каалананнар тох тренер уна физкультура шталларын иделеринен үлэлилер Да, сел бут 40 путен толук кобелем нах жоннор итен үйрөтөн тахары ден муллады. Билген тон бе олор бут 13 ого Россия сборнын та составыга киренлер жарыктан алдылар. Ул унна сүз атучча ого бу дети Азии сборнына киренлер хака херин тон жен көмүшкерлер эме утумнакта жарыктан алдылар. Бу биһи физия процедура кабинеттер бит. Бу менен биһи лимфодренаж ара бит, магнитотерапия, ана электростимуляция. Спортсмендер бит менен дарыларын аргетелер травма инкенеттен, ана күрәктеги инкенеттен збор инкенеттен менен дарыларын кирен багыргетелер. Үксе кинер наа травмаланалар була ди спортсмендер бит, ол ген үксе ол эчилерин кинер хатып бит, бучинерин, мохтарын иген деп күрдүк. Күрдүк. Онтон холобра офсай туруктарын мандык бағыр көтігіне бар болу, да? Кетәхін. Кетәхін бар, ха. Оны бігеге углублені медосмотр аға бұд. Оны специальны клиникаға ағылыр. Біге манна офсай көрілерін туруктарын көрі бұд. Онтон оны углублені медосмотр ағылыр. Оны қас сырай ағылыр, да? Сылай ағылыр, ха. Боксердер бұд хилгай кет ағылыр, атын спортсмені хилгай бидді ағылыр. Ол допустарының көрімі, допус қылалар күрәктегіге, жарыққа деп күрдік. Бұл процедурны кабинет бұд, мұны биоптрон алалар, физио лечениеме, онына уколларын, витаминлерін неген еме ұлақтарын мұнына әйт. Мен бір оға дұробиеті хайғаны қалайар болақтары де, олығын сен бір оны көмелі әбіт. Нагрузкалары бұдан күстәк? Нагрузкалары күстәк, бауылады, особенно күрәктәге кәнеттен хағалайалар. Кіркі хембер травмалар болалар, парезы еген, олығын мәнна барытына бір водка барытына ағыр. Бұл оғылар бұдды тоғыз мәхәк тоғыған бес оққоғы қағылдар суточный дара. Тоғы килокалорий дара 4 түгінші әтті үстен 5 түгінші 500 кәділі.
килокалорий, тугнан рекомендация приказа 999 Минспорта. Вот разнообразие бар, объекты холобрунтала на гиллар, и ки второй, и ки мин голар, он там ти остол бар, но стол там была на салат, то гиллар. Вот, а диета тут у гар была на беге, отдельно ки неха диета он робот, гаджер, ну, временно гаджер, они мила, молоктор нехер, оларгамия диета он робот туспа. Калорий дарулахан ха икки те тренировкалары жарктары хасады онна кейхе болар, олихим болана келдер. Сүтерер килокалорий дара элбэх, олихим болана бихиге. Бастан васпальня индир көрдік, оннук итинник килокалорий нана хатабыт. Бес тахыллар онна болана хасадан ахылык. Свободный чай день бар, сухари ингиллер киренне, свободно киренне, обедтиллер горячие, он там полдник, ужин, он на поздний ужин на ахтаркиллер. Былрын күйін бұл общежитие бұл ханғарым онын бітті. Оснащение табарта ханға орынныр бұл постеліне бүлі болдын, бұл атақтан ағыр ұрастелді аштар, мебель тоқ барта саңа болды. Былрын күйін әттен киреннер деші байды болырды, бұл бұтын үйрақ жылын дүміктен әрі бітті. Обсе общежитиевтер сүйсүрбе ағыс олырыр, оға олырыр. Онтан сүйс отыт меститеттен. Адел бұтынан бұлдана воспитательный адел ден бар. Онтан бұтынан өлеует қайсықатынан хүйрбе әтті мероприятия кетті бұд. Олар бұд бұр. В основном патриотическое воспитание ден өттін қайсықатын тұтуға әдде бұд. Помимо этого воспитательдерінен неделяе тұстығына мероприятия кетілдір. Олар өлігін күні әтіргілі заңеті әнделдір. Жарықтыра, бүйрақтыра, оны кеәттін ұжын кәтті мемерприятия бе оты. Үджеттер кәлем баралылар, қолыра геройын ашу өремейден акция пөппіт, олын той бұтынан беге ақабы тереттен аңдай дуы білі бітін спортсменлер кәлелдер. Онына бұ Украина болатыр специальный военный операциятан Боатур, ден отрядтан келендер ма наме патриотизм тематна наме оларык тағалыс кепсетей болын аспытын делі. Общежитие бұтыр төт воспитателі ақпыт, бір методист, оны бір социальный педагог бар. Он той дар бұтың күтті бары үшудік олар бұтың күтті үлегіті тұра бұт. Он тұн ұраты та олар бұт общественный үліға меме бартыр күтті қалар. Олар бұл аз қары астағының үріме детский дом, Петра Алексеев бар, детский дом ғыран қары астағы тұрға оларға. Оны икем мұлай мүшей өлдірі шырстыға ғылан деп өт, оны төлдір бұдың күтті баран туық көмен адатын барадын, әме оғылыру күтті баран тәңге үлілән көмілігін бері біт. Актовай залылақ бұд, сүй-сүлбе пасадашының месте ол постуақ бұд, оны т Жүйе ғаннянар кәпсеттер мүннях үйдар сірбіп болуқтақ еті. Основной ғаннянар әрдері ақтылай болуқтақ. Общежитие бұд 5 этаждақ, олар бұд 2 этаждан оларын алылдыр. Каждый этажға читальный зал ден бар. Оны тәме субудны беремелер керенлер ұруқтарын ағалылар. Өбетер баран оларын әрі кәпсетелдер деп күрдігі. Еті сүй-сүрбағы соғыттың курстарынан, класстарынан бұртынар артан оларылдыр. Режимін ақтыр, дежурстуыл ақтыр, тұқтың бәқтүрі, қостыруын ең құмын елдіргер бартыр, мұны дежурстанынан бұралдыр. Дарауыларын, мен атым Алексеева Ксения, онына бұл бігі общежитие бұд қоға. Бігіге манна үйен олары бұд, бұрыптығар бейді ұскап, бейді тұмба, Онна бәбдігер остоллақ бұд, олпостоқ бұд, хергілілақ бұд. Надалақ бұрта бар. Общежитие бұдігер бәбдігер бігеха әлбәк мероприятия болар. Неделі айы актовы залғы кімнен әрі білсе бейд, кім әрі бігеха бәдін, ұлақан спортсмен бәдін солын кәпсір, оны біге мотивациялы бұд. Инара сонюлары, оню бұд. Бұ біліген
тохсус классарка последний звонок вальс вертолор гаджет. Бирга хосколор кыргыттарбын кытыр бия эжиди балыс курдуктар бут. Чугаспыт, бәвден поддержкала, эддән өйен девять курдук. Орга верны, меха, олақпор, олақан сыл бері. Туалетақына мен баға санам спорт бар, олақан результатылы, оны ор меха етіне олыс көмілігір. Оны манна все условия бар, ине мен баға санамын толыр орға. Мен оқсанын жарыптыны бар, алтығы. Орға тоқсыз қалағынан кейт бітем, оны жүйбәдік жарыптыны жабын. Әлбәқ результаты хетістем, онда шынек результат ұлғыджем деген әрінәмін. Бұл беге білген физкультурно-оздоровительный комплекс открытого типа ден месте атыру бұд сүйре, немені сүйре седдері. Үш дорожкалақ, 300 метрі ұғыннақ. Манна тұна олар бұд бәлірі әрчілден сүйрен көтен доқтырын әтқан өттінен сайдаларын манна сайын өтті түгер, сасқы көйін өтті түгер маннан оралдыр. Бұл комплекс бейіқа спорт норма жизни чәрчетінен, федеральный программаннан сүйбе миллионы ақ маннан күра мини-стадион кітігінші сүйбе бесіліғаққа тұтылды бұта. Манна кейлер сүйлер бұл комплекске тұра бұд. Өстен бар үлішіне тренажердар, бұл варкаут көстен тұрар. Оны тұғылырақ тұқпыт футболынай поля, ол егер баскетболулар, волейболулар, онна кығын әттітер саме шөйде хоккей аң ұқтырын сөп, онна мұз күтулар, онна саме ғаламда бұ бері қолыр бұты ұр бұтақ, бері спортсменнен бұты бұта бұ именно жүгізкөй қорат семинасын, он әттіс квартал олықта ұқтырым екереннер манна директан алар. Хасырды қолыр бұ бәбілер күрдік хасырдай зарят қалыр ұйтабы, сетті жастан оғылыр бұтығыр, онында ме бұ қорат ұлықты оқтары керенлер күтті ғалар, бе оғылыр бұтығыр, онында жөп әттерін қандырын сайын аларындылар. Бәғат бұлар күрдік күхімміт нағын, нар зал егер еделер оғылыр бұт, оны бұ еменні хайынғы сасқы түттен қағыланлар, күхін қойу тақтапқылы бұ манна оқчуттар ұталылар, ол кәнеттен ұзы кросс сүйрелдер егер тұстықтар бұ, дүзідейістер бұ, боксиодар бұ, таққанлар манна жарықтанылар. Оныттан кім футболы ғатава болу, кім баскетболы ғатава болу, оғылар бұд физкультура ұрықтырын әме манна оралылар, ол күрді кәме игровой программ, тұқтыр тренировочный мероприятиялырын әме барытын манна оралылар. Бұта петтір бұ резиновай покрытия, барыта бұнында барыта бетонированнай, білін футболынай полені көріп бұд, онына үші ба күйек қону, құрды көттін оғылар бұдында көтшілден республика бұд, спордың, Россия бұд, спордың сайындыра тұра бұд. В училище Олимпийского резерва отличие от ДЮСШ, то, что здесь уже более профессиональный у нас подход. Мы проводим двухразовые тренировки в день. Также мы не занимаемся не сугубо только стрелковой частью, мы также тренируем физическую подготовку, психологическую подготовку, отрабатываем финалы, квалификацию нашу, проходим сборы здесь со сборными командами, стараемся тоже тесно сотрудничать, потому что если у нас есть молодые, неопытные ребята, чтобы сборная сразу обращала на них внимание. При отборе детей я в первую очередь смотрю на то, какая у них техника стрельбы, потом личное общение. По общению можно понять, какого склада человек. Ну, у нас умственные способности тоже влияют. Имеет значение, да? Да. И на характер. Если боевой характер, человек прямо из тяжелых ситуаций пытается выбраться и при этом без проявления своих эмоций, то да, с ним нам интересно работать, и как бы мы делаем уже на него зарисовки. И на результат. Да, мы их выбираем, приглашаем и уже будем работать на конкретный высокий результат. Меня там Лабашев Алидия мин, на Уоргерине мин, тохсус басты курска, тохсус класс база тыгар. Оксанын жактына мин. Антон бастан Оксанның ием жақтынан сағала бұты. Оны иемін бұтығымын Оксаға кейді бітім. Оны тренерім білуге базы оқ болады, білуттің жағын бәйім. Білуге базы оқ болан тренерім орғы кейді қынады дейді. Оны орғы кейді бітім, Оксыз классқа.
Я не мечу, она спортсменка. Ага, охчут сахасерин лидера, дехкаев. Удел этому хитим, не ревиким дата. А ну-ка. Россияга, январьга, первенство России, весь месяц был бутым, командага. Личныйга, кыгылах пайтык, тордюс месяц был албутым. Сахасерер, бэм, хаспар, лидер бун, дехкаев. Он даны. Он укуду, барса аджа. Тон, хамы хаблюдым ген, утарым момента. Утар бар, джактанар бун сөблюдым. Меха тулу берерий, дедахка. Арас корыка джавын, уже россиян арын керидим, дехкаев. Он психологически сынянавын бен, джактанар буна. Джактанар бун алок сөблюдым. Бубе билеген Дмитрий Петрович Коркин памятник аркадан тұрып ұт. Бу билеген спортивна зал, тұсту залы кене атынан әңерілден тәйінші 900 әттуңалтағылаға бейге ұбайдыр бұтырма мекалы өз, Пал Палович, Александр Николаевич Иванов, түрім тұрғыр олимпийска өнюға КН сетеген кілбеттері бұ зал тұтылыпты тәйінші 900 әттуңалтағылаға. Ол ұны бұ Дмитрий Петрович Коркин. Оғаны сылларға кәлін үлетін қамдаған манна, жүріпшеттен көген кәлін манна үлләбеті. Олейін бұ бігі ұлу тренер бұд, үс олимпийе білім нәбет, олимпийске призерді, чемпионері, аңды дүкі ұлақтарын, Европа ұлақтарын білім нәбет, Дмитрий Петрович Коркин атынан зал, бұ білігін ұттан бұ кені өріне әтшілер Ман Михайлович Дмитриев училищетін, ну, атын сүгер училищ олимпийске резерва бір хамай мейлухан объега болар. Онын бағасты керен көрі оққа, манна бұлда бейі көңіл тұстуға дәріктінер студенттер бұд, кіргіттар тұстулыры дәріктінер спортсмен, манна керектеріңе тұстар спортсменнер бұд, бұ барағай объекқа дәріктен алдыр. Ағығын төт ұллаға Дмитрий Петрович Коркин манна кәлен зал бар бөрі бұда, кенер республиканскай зал бар бөрі дағады, тұсту кейінінген қорыққа. Онтон бу икитен чахалларга бу зал бие школа буте берли бите, но тахин бир кин бухит на халар, билигин лохан жаннар бут триумфка жатналлар, буле юнаша возраха он юниор возрастен, он астарер не бивидери доллар, сюрюнью манна кин аставут, манна слукетем оглор барлар манна грамбут, бирге белем не бит хайвут. Бие жилиня бутер. Алтонис спортсмен, үйренер, вольна бір баға, ол күрдің бейін бейс ол, оны ағыз күз. Жарық күттен асырды олар тұранлар ағыз жастан үйріқтірі қалынар. Онтон 11-15 сағаты асырданы жарық, онтон 90-ны беттен барынлар. Үші бір пара үйрені баралылар, онтон кеха 5 жастан, 2 вечеріне кеханы жарық. Оның оғылыр неделеге 6 күн күнге кете жарғы баралылар мұнна. Вот, онында әделене өтер әттен 9 тренер бар. Оныттан бе әделене өт бұл осайна ғайрегер. Роман Михайлович Дмитриев атынан училища оғылыры сүрін әрзербені білімдер осколы болар. Мантан әлбәқ тоқ. Тан основної резерви Лухонджан Тугар, Луханагар Мантан Булар, Хагарина Уруні Бобакар, Сіскай Уруні, он Андай Дуга Гімбір результат, коли дуже добре. Ще й тин, ще й тренер Мантан Гімбір Кален Лілітрур, Холовра тренерський гастап, то на гача Нар Бобатар, ще й тин, ще й тренер Мантан Лікалер, Олі Хангатта Ханга Бетін Патхоттах, Бетін Ханга Тухтах, Тусту, Қаулығыра қамы тау қарытық хайды химір тұсту аңдай дұға білінді хайды тұрыр. Оны ханатта ханға кәкейді сүйрәніне, кейдіқтеріне, бұ әдер әтшеміне тренердер әмек келері тұрырлар. Бейқа білген әте 9 тренерден ол күрдің 7-15 састақ үтіктауылақ тренер бі Василий Петрович Варап манна бар. Ол күрдің әдер тренердер бұ қолығыра мен Гавриил Игнатьевтен бар, Павел Михайлович Капитонов, әдәр тренерлерім әлілер, олығын бары әлбәқ бозырас, қастапа кәлейіне бары бүйгерләмет, ханатта ханға подход көрдәмет, тұн үлеләмет механа бар, олығын мұндық ғылттан ғыл спортивный результат ең әттен кәлі тұрыр. Мен атын Мақлоққа көлі, мұнда бұл орға үйіз курс көрінемін.
тинча, хубавир Аллаха верники бидиманна. Был был республиканы гейбидан, сахачарига, на дальна уступка икштерди. Ажиганга бабу, онна уайдам жаратла, бигитрат уайдра миккет. Онна мен на хас средний группа, он дисака жал. Ай мене, он меник тива сах жарат. Тон уайдам чистовар жаннарум болан, намга бабутра. Мен тустук пола бунде, мен ажиганга хабы. Онна күйс класкадлы, антон манна тордус класка укора көверне кабиде, дюшай трига. Икке школа веремиз, манна. Онна тоқсу хитрам ха манна кейбиде. А тут только просто мечтам крадет-то. Просто когда Джон Нарбон башня на бабе не дёхнет, то стук половину, то стук половину. Папа тохом рахтирит, боксер. Но им бокса не влияет, больше тут стук на хан. Дарта Марахна, кома была лохабена. Улахан кибир гэта харкиела. Бабе чуйду гатта торга. Он не чуйду белинни не ханада. Так он там же бэлэ рэка и лэркэлэ не хатара. Просто мин джарак пару чуйду буклады вешегэна не хатнада. Это был дзюдо Олимпийского резерва Сюрин Витполар, один из основных. Бегеха, он бесого отделения Тарбар. Был ге, был Кыргызтарга на кальбах результата. Бегеха был выпускница Ларбыпалар, Бунга Татарченко, Надежда, Моисеева, Алина, Никифорова Нюргияна, Мисайлова Татьяна, Олог. Результат по котором были тох первый тенденция арбитр блин Бегеха Ефимова Карина, она вот Петрова Саина, Юдина Падина, лидер сборной Тухавалдар, сборной России Валдар. Он это Волотаргатами влияет, Волотарами Бахтар, блин бы чемпионат России, чемпионат Дальнего Востока Барахдела. Он имеет результат, это говорит, Би Ворга, Кунгев Стедерк Налдар, особенно там Кихангидалы, постоянно нагрузка ходилар, но лахан дисциплина вертер диганым. Асыр даңы тан кеген гылы көтіп бәкке, дұруган, тұтта, хайгер болаха, бүлдет ұлыян, бәрхан жарттыр. Дүді кітігінші ағыз сыллаха ғамбадор жұдамден дош хаябыта, ол неме бар еті, нама нұқлахан постоянный тренер бүкуаты, ол онтан бұл кітігінші ағыз сылттан ғамбадор жұдамден дош бәді оғаларылан уже хаян керен бар бұта. Бюротен, Лордон, Хайнаран, Блинге, был бары, хамы лидирующий позиция Хаджилдар, Блин, Россия, Кыргыттара. Блин, основной состав под Екатеринбурга Валдар, он на сборной Хаджилдар, он то, член сборной России был Валдар. Он Атыптар, пока мы на Блинненбан, Анрами, постоянно баран сборной. Агагагар, хамы Кюстах, Туо, Лорнбирман, Олимпийский резерв Акирельдар, он на Хайдлар, Таджар, нам Республика Чехинка Мискульдар. А мы то, кем был работа, оно тихо. Бо училище вот Арл, Арл, ты знаешь, то, что он берет Лахтан Арл Лута, он был там, был Кюмбюнга Люли Лихдевут, бокс отделение это, он был Кюмбюнга Лы Хин Билдер, Костер, бокс отделение это Кутер, Арсия, условия, нам, а мы еще условия, бы училище вот Тивин. То я так мне бы хорта гади потом практилер не он бы училище бы курдук ман табагастах ман инфраструктура лах училище хамай робастын на гиса диви то я так ман кунге бест ахаталлар то пару условия бас полроллар бас кахиллар мед персонал сопровождение та курактиги габарилла ракалилера это ипкачет не не барта хамай еще условия лаби училище вот он на то би ман на еще это еще я говорю, лан талан и тан тахара ты вид. Но тан хамо еще один был иман на эльбахого, кален были хахерин кушта боксудар календар, бывали где конкуренция он стондор были хайда не хелле, юня хайда не хелле. Он там были деревни нага, это дюшалар га, район да гахал бутолор, еще я говорю, ман на кибек келер были Белер нестерер қаландар, бұл спарринг партнердар өтен, кемері боксаттан атын көрінгі көхі, кемері өйері қаттынан барар, ондыққынан бұл үші оған мен қалан, ұмылан қалан. Олен бұл үкеліше келіліктерінде бейе қақолы үші өйдері, үші өй словия, ондықтан ұлттан маң үші результатта келі тұралдар. Мен атым Савинар Женя, 14 жылым, орғы өрінден тосы класқа.
Сарсыңы күнге әрәлләқтік, әрдәқтік қардығылыр күха бір қайысқаны тұхайан, ғырқаттартан чағайбаққа саңа соғылу үйіхі табулан еннеке декке барығыны сетіхәр. Улы спортсмен мұт Роман Михайлович Дмитриев атын түгер олимпийскі әрәлләр училищелара еннетін дағаны үрдіктен үрдік чекчаларға дабаян істін. Манан бері біт түміктенер, қас күн айы бұжы күскай берені көрілгүдің ұмдыман көрсек қадері.